สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ le naˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chaw paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ geh loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ laˇ sheˍ mehˍ le chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ. Chaw paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le teˇ geh loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ laˇ sheˍ mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ la-oˬ le, aˉ poꞈ kaꞈ tawˆ la-oˬ, รายการ tawˆ la ve hk'a shuˍ le. Teˇ geh loꞈ la leh le caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ sheˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw le naˍ, teˇ g'aˇ le le hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le le. Yaꞈ puiˉ haˉ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, yaꞈ nyi haw jaˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ haw daꞈ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ aˬ aˉ poꞈ k'awꞈ piˍ g'awˇ e ve teˇ yanˇ k'awꞈ veuꞈ maˍ laˇ ve le. Ngaˬ veuꞈ ve chaw ไซส์ M yoˬ mehˍ le. ไซส์ M le. K'awꞈ piˍ g'awˇ e ve veuꞈ maˍ laˇ ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ le ไซส์ M le. Loꞈ la peuˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ teˇ like teˇ g'aˇ teˇ share le awˬ bon te leh g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ le naˍ, awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ a laˇ hk'aˬ hk'e le. Hk'aˬ hk'e le naˍ le hto laˆ mehˍ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ hk'aˬ hk'e k'e kaꞈ le awˬ bon te leh a ciˉ hto laˆ le po hto. Yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ le. YouTube hpawˇ haꞈ k'aˉ jaˇ ne. Haꞈ k'aˉ jaˇ le YouTube hpawˇ. Tcuhˉ gu a shaˍ le YouTube hpawˇ hk'e taw taw tehꞈ k'o, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ chehˇ-aw ve mehˍ le tawˆ chehˇ-aw ve. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ g'aˇ teˇ like teˇ g'aˇ teˇ share teˇ g'aˇ teˇ comment le. Awˬ bon te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ. Chaw paˇ oˇ paˇ awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Chaw paˇ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ oˇ paˇ awˬ ve neˉ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ le. Oˇ paˇ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ le chaw paˇ lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˆ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇ miˬ teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ chehˇ a k'oˆ htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ Laˇ hu teˇ hu-eˬ ceh tiˉ yoˬ le chi htaꞈ pa taw. Yaꞈ nyi nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le chaw paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ bon te leh kaˇ feu laˆ mehˍ le kaˇ feu laˆ. Aˬ htoꞈ ma awˬ chiˇ g'a caˇ le naˍ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw le naˍ. Laiˉ g'a k'oˆ ve le vaˇ tu caˇ ve ceˇ chi teˇ ceuˬ le vaˇ tu le. Vaˇ tu maˇ heˆ caˇ tu k'oˆ ma le. Caˇ tu le. Laiˉ kaꞈ le, mehˍ leh tu kaꞈ g'a caˇ jaˇ awˬ lawn le laiˉ kaꞈ law k'o, ngaˬ kaꞈ a ciˉ ciˉ tuˉ k'o g'a caˇ-aw le co heh hk'aw, ngaˬ e awˇ caˍ laˇ ve g'a caˇ-aw le a ciˉ ciˉ le. Aˉ poꞈ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le haˆ saˍ laˆ mehˍ le. Peuˬ la hpawˇ chehˇ-oˬ ve mehˍ hk'aˬ nyiˇ chi hk'oˆ kaꞈ maˇ luˉ-oˬ law le. Aˬ moˍ heuˆ gaˇ ve saiˉ teˇ hpaˍ maˇ g'a laˇ le. Aˉ poꞈ heuˆ gaˇ ve law k'o, le haˆ saˍ laˆ mehˍ le haˆ saˍ laˆ mehˍ. Peuˬ e hpawˇ chehˇ-oˬ ve mehˍ le peuˬ e hpawˇ chehˇ-oˬ ve. Hk'e k'o aˉ nyi htaˇ le a suhˉ nyi htaˇ hpu baꞈ feu laˇ ve teˇ moˍ law k'o le aˉ poꞈ feu laˇ k'ai poˬ mehˍ le. Suhˉ awˬ mehˆ k'o hpaꞈ nyi k'o gaˬ la tuˬ yoˬ le nawˬ hui geh aˉ poꞈ teˇ hpaˍ โทรศัพท์ hk'a dehꞈ haꞈ piˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o yawˇ โทรศัพท์ te laˬ ve mehˍ le โทรศัพท์ te laˬ ve. Hk'e k'o โทรศัพท์ hk'a dehꞈ haꞈ piˇ a le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'aˬ nyiˇ hk'oˆ maˇ cawˬ law mehˍ le, hk'aˬ nyiˇ hk'oˆ maˇ cawˬ law le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le. Hui gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ vuiˬ a ve awˬ k'awꞈ piˍ g'awˇ e ve teˇ yanˇ le, size M le, size M. Size L leh awˬ XL kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ k'aw law mehˍ le. Le k'oˆ a laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Size aˬ ma heuˆ ve le. Aˬ moˍ chi teˇ pawˆ peuˬ e k'o teˇ pawˆ k'awꞈ shaˍ le. Hk'aˬ nyi hk'oˆ maˇ leuˆ law le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ g'aw nyi ve chaw 20 hk'oˆ hpaˆ hk'e ceh teˇ leuˆ law mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ nyiˇ hk'oˆ g'a ga vuiˬ laˇ ve htaꞈ pa taw le, peu e ve vaiˇ jaˇ law mehˍ le, vaiˇ jaˇ le. Chi teˇ hkui ngaˬ vuiˬ a ve le size M yoˬ le, size M le. Heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ saˍ laˇ hpehꞈ aw mehˍ le, saˍ laˇ hpehꞈ aw le. Teˇ hk'oˆ e tiˉ shaˍ ve law k'o, suˍ hpfuhˇ 35 baꞈ g'awˆ ve mehˍ le. Nyiˇ hk'oˆ law k'o, suˍ hpfuhˇ maˇ g'awˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ค่าพื้นที่ห่างไกล 50 baꞈ cawˬ ve law k'oˆ ve k'o g'a g'awˆ ve le awˬ lawn k'o, maˇ leuˆ oˬ le, maˇ leuˆ oˬ le, maˇ leuˆ oˬ mehˍ le. Hk'e k'o loꞈ la chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ chawˇ paˇ htaꞈ g'a ga pehˍ piˇ a laˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ, shehˆ chehˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le. Choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ ve sa taˇ awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu la leh le, teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Choˬ paˇ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ oˇ paˇ awˬ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ fu piˇ mehˍ. Oˇ paˇ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn kaꞈ le, choˬ paˇ lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ le a ciˉ kaˇ fu laˇ mehˍ le. Choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ ve sa taˇ kaˇ daꞈ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, caˬ hkaˇ bon maˇ chehˇ le. Ngaˬ ceh tiˉ chehˇ taˍ ve yoˬ mehˍ le, ngaˬ ceh tiˉ. Ngaˬ ceh tiˉ chehˇ a ve le, ngaˬ ceh tiˉ. Choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ ve Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, teˇ g'aˇ teˇ laiˉ, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ a laˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ kaꞈ a ciˉ feu taˇ a laˇ le. Chi teˇ hkui Facebook fan page hpawˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la oˬ le naˍ, 650 g'aˇ gaˬ la oˬ law mehˍ le, 650 g'aˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. Hello, hello. Hk'aˬ hk'e le naˍ, iˉ kaˆ laˇ oˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e te leh, meuꞈ keu suhˍ ehˉ kaꞈ piˇ laˇ hpehꞈ awˬ le, Facebook fan page hpawˇ naˉ le, meuꞈ keu suhˍ ehˉ kaꞈ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Aˉ poꞈ le, aˉ poꞈ chaw ngaˬ vuiˬ a ve awˬ size M yoˬ le, size M คอกลม le. K'awꞈ piˍ g'awˇ e ve teˇ yanˇ naˉ le. Aˉ poꞈ te tawˆ taˍ ve yoˬ le, dawˇ nawˇ tuˬ aˉ poꞈ te a ve yoˬ le, dawˇ nawˇ tuˬ le yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve dawˇ nawˇ tuˬ aˉ poꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ g'a ga vuiˬ laˇ le, chi teˇ hkui hk'aˬ ma maˇ cawˬ law mehˍ le, hk'aˬ ma tuˉ k'o maˇ cawˬ law. Maˇ htu jaˇ le, paˇ lehˬ te leh, vuiˬ sha a law le maˇ haw jaˇ naˉ paˇ lehˬ ve le, htu jaˇ ve maˇ heˆ mehˍ. Gaˬ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le, haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ a laˇ, kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ a laˇ, YouTube hpawˇ kaꞈ 209 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Haꞈ yuˬ laˇ ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ cawˬ ve law k'o kaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ mehˍ le. Ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le, venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ mehˍ le. Kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, chaw paˇ paˇ awˬ kaꞈ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Le, taˍ k'ai yoˬ le teˇ pawˆ lehˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ teˇ hkui teˇ yaꞈ piˍ pa chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ g'a laˬ k'o laˬ jaˇ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ k'o eˬ maˇ laˬ mehˍ le. Maˇ laˬ leh hk'aˬ hk'e k'awꞈ te le k'oˆ k'o, mvuhˇ cha k'awꞈ chiˆ ve le. Mvuhˇ cha k'awꞈ chiˆ k'o k'awꞈ haw jaˇ le, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ teˇ hkui teˇ yaꞈ piˍ pa k'ai chehˇ ve mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ le a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ nyiˇ nyi yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ suhˉ peuˬ nyiˇ nyi gaˬ-oˬ ve mehˍ le. Hk'e te leh, hiˉ ha pa awˇ guˇ ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 30 nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Vaiˇ jaˇ le, naˍ liꞈ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ vaiˇ jaˇ le. Yaꞈ nyi awˬ 30 nyi gaˬ-oˬ mehˍ le. Hiˉ ha pa awˇ guˇ ha pa awˬ hk'aw lo 30 nyi gaˬ peuˬ. Yaꞈ nyi awˬ le, yaꞈ nyi chi awˬ, aˉ nyi htaˇ laˇ nyi law k'o, yaꞈ nyi htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Cawˬ laˇ, maˇ cawˬ ve law k'o, g'aꞈ haˉ k'oˆ a laˇ mehˍ, htawˇ laˬ nyi yoˬ laˇ yaꞈ nyi. Aˉ nyi htaˇ awˬ laˇ nyi dawˇ a ve k'oˆ ma le, a lo nawˬ neh kaꞈ maˇ daꞈ-oˬ mehˍ le. Maˇ cawˬ k'o k'oˆ a laˇ mehˍ le, cawˬ law k'o k'ai chehˇ a laˇ naˉ le. Le, hk'e k'o chi hk'awꞈ 2022 hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ 8 naˍ riˍ taˍ leh le 9 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ, teˇ haˉ le le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh chehˇ a leh teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o taˇ zuhꞈ-e sheˍ le, teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ geh naˉ leh zuhꞈ-e mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ law teˇ geh na k'ai tuˬ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ le awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai shaˍ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le neˇ hui htehˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ laiˉ hpawˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ awˬ na teˇ taw hpawˇ i k'ai leh le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ te leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ leh kuˇ htiˆ teˇ taw hpawˇ law k'o mvuhˇ yeˬ k'awꞈ maˇ ve law mehˍ. Yaꞈ nyi le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ hpawˇ law k'o naˉ le laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน teˇ taw hpawˇ 60% ceˇ, อ่าวไทย hpawˇ kaꞈ 60% ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ 60% ceˇ, kuˇ htiˆ ve kaꞈ le 60% ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kuˇ htiˆ hpawˇ chehˇ a ve yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ a laˬ leh nawˬ hui geh a, mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ laˬ ve kaꞈ le sa taˇ teˇ hpaˍ hpu taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Kuˇ htiˆ hpawˇ kaꞈ 60% hk'e mvuhˇ yeˬ behˬ hoˆ taˍ ve law. Leh htehˇ mvuhˇmiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ law k'o kaꞈ le 40% leh ภาคอีสาน hpawˇ law k'o k'awꞈ yawˇ k'ai awˬ lawn le 30% ceˇ. ภาคอีสาน lehˬ ngaˬ hui htehˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hk'a shuˍ ehˍ law le 30% le mvuhˇ yeˬ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ le ngaˬ hui sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ ngaˬ hui htehˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lo meuˆ loꞈ e ve htaꞈ pa taw, Awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ chi teˇ nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve awˬ 40% tehˆ g'a taˍ ve htawˇ kaꞈ le maˇ awˬ ve จังหวัดตาก ceˇ le, กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ hpawˇ ceˇ mehˍ le. Neˇ hui ceˇ haiˇ ceˇ maˬ แม่ฮ่องสอน maˇ mawˬ law le yaꞈ nyi le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ taˇ dawˇ haˍ le, shawˉ pawˍ 31 nyi taˍ leh ha pa suhˉ 3 nyi k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ teˇ pui ehˉ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Tehˆ g'a taˍ ve เปอร์เซ็นต์ 40% taˍ leh 60% ceˇ mehˍ le. Hk'e k'awꞈ te aˉ leh ha pa suhˉ 2 nyi taˍ leh 5 nyi k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ sheˍ ceˇ mehˍ le. K'awˇ ha pa kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ peuˬ heꞈ lawˬ le. Teˇ ha ve aꞈ 60% taˍ leh 70% ceˇ le. Ha pa suhˉ 2 nyi taˍ leh 5 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ law mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve htaꞈ a yiˇ yuˬ leh awˬ, neˇ hui awˬ to teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ teˇ hkui teˇ yanˇ piˍ pa laˇ k'o le neˇ hui awˬ to htawˇ chehˇ haꞈ cawˬ haꞈ k'ai la ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui sa taˇ g'a mawˬ ve le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh hpehꞈ chehˇ ve a naˍ k'o naˉ le, laiˉ ceuˬ laiˉ a naˍ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve le, g'aˇ jehˇ ve kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ le ngaˬ hui chaw yaˇ. G'aˇ jehˇ maˇ lawꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ neˇ hui awˬ to teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ chehˇ haꞈ k'ai la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ, zuhꞈ ve awˬ yanˇ law k'o hk'a dehꞈ zuhꞈ leh g'aˇ hk'a dehꞈ jehˇ le, caˇ ve awˬ yanˇ law k'o hk'a dehꞈ caˇ le, kanˉ te ve awˬ yanˇ law k'o kanˉ hk'a dehꞈ te le. Aˬ ma teˇ ceuˬ te htaˇ law k'o oˇ ve hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh te le. Neˇ hui hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh te ve teˇ yanˇ htaˇ neˇ hui dawˇ a ve hk'e le le, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˆ la ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te k'o oˇ hk'e g'a ve ceˇ mehˍ le, daꞈ ve te k'o daꞈ ve g'a ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve hpawˇ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ le. Neˇ hui leh a yiˇ yuˬ leh le, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ puiˉ ve law k'o neˇ hui awˬ to kaꞈ chehˇ sha ve le maˇ naˬ hk'e ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ nyi haꞈ shaˉ puiˉ ve teˇ yanˇ htaˇ caˇ tuˬ teˇ hpaˍ mawꞈ k'aw mehˍ ve nyi ma a loˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ leh caˇ ve law k'o le, neˇ hui hk'aˬ hk'e te caˇ k'o neˇ hui awˬ to htawˇ oˇ hk'e hpehꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chehˇ sha puiˉ kaꞈ mawꞈ k'aw teˇ maˬ law mehˍ le. A naˬ hpiˇ hpehꞈ laˬ puiˉ ve kaꞈ mawꞈ k'aw teˇ maˬ law le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ ve dawˬ ve hpawˇ kaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ chaweh hk'a dehꞈ nyi caˇ le awˬ bon maˇ cawˬ ve le aˉ lehꞈ mehˍ aˉ lehꞈ hk'aˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, awˬ chu cawˬ maˇ ve le naˍ paw hpawˇ hkuiˉ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ law k'o caˇ yawˇ k'ai ceˇ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ le ngaˬ hui leh awˬ naˍ laˇ k'o le naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ g'a k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ kanˉ kaꞈ shu le, law kaꞈ law maˇ taˍ le naˆ tsuhˇ yehˬ k'oˆ ve chaw k'ai bawˬ jaˇ ve awˬ ti teˇ ti hpehꞈ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ maˇ g'a k'ai tuˬ naˉ le, maˇ mawˇ heꞈ htaˇ kaꞈ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ htaˇ kaꞈ le a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˆ mehˍ. Leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw hiˍ caˇ hiˍ lehꞈ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ chi kaꞈ a loˇ loˬ le cawˬ ehˉ ca maˇ ve maˇ heˆ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le app cawˬ ve chi k'oˆ ma le app le, Line hpawˇ maˇ k'oˆ le Facebook hpawˇ suh kaꞈ yawˇ awˬ moˍ te ve k'oˆ ma app chi le hpu chiˇ laˇ ve k'oˆ ve ceˇ application chi teˇ maˬ lehˬ le hpu chiˇ laˇ ve le chaw nawˬ aꞈ hkanˍ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve hpu 5000 baꞈ keu a k'o nawˬ hpu 20000 chiˇ g'a ve hk'e k'oˆ ve ceˇ le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o hpu loˍ ve htaꞈ pa taw 5000 baꞈ keu a k'o 20000 baꞈ chiˇ g'a hehˉ dawˇ k'o, 5000 baꞈ keu piˇ a ve chaw poˬ htoˇ a moˍ pehˆ ceˇ mehˍ le. K'awꞈ ca kaꞈ maˇ g'a-o ceˇ, Facebook kaꞈ hpaw leh mehˇ ve ceˇ, Line kaꞈ k'awꞈ mehˇ ve ceˇ le, g'a ca kaꞈ maˇ g'a chi hk'e k'ai ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o a yiˇ uiˍ jaˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui shu htaꞈ le hpu teˇ hpaˍ ca oˇ piˇ ve law k'o le, hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ aꞈ mehˍ le โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ capture teh aꞈ le. Hk'e te leh nawˬ hpu baꞈ oˇ piˇ a ve slip teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ g'awˆ teh taˍ le. A ma te le k'oˆ k'o, chi ve lehˬ le หลักฐาน hpehꞈ ve le หลักฐาน hpehꞈ ve taˍ nyuꞈ saˉ naˉ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ ca taiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, le nawˬ naˉ uˉ te daꞈ taˍ ve Messenger hk'aw ve maˇ k'oˆ le, nawˬ hpu baꞈ oˇ piˇ a ve slip k'oˆ ve naˉ le chi teˇ hpaˍ le, oˇ ve yuˬ leh เอกสาร htaiˍ leh le taˍ nyuˬ saˉ naˉ awˬ hk'aw lo awˬ lawn teˇ hpaˍ ca taiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ ve law k'o nawˬ teꞈ chiˉ laꞈ htaˇ maˇ cawˬ leh ca taiˍ ve law k'o kaꞈ le, naˍ naˆ maˇ heˆ ve naˉ le, naˍ naˆ maˇ heˆ ve k'oˆ ve yoˬ le ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'o le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ciˇ haiˉ hpawˇ yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ le chi teˇ moˍ chi app hpawˇ a leh hpu chiˇ piˇ ve app te ve ceˇ k'oˆ ma ngaˬ geh awˬ kaꞈ laiˉ pawˆ soˍ laˬ laˇ ve le hpu chiˇ gaˇ k'o hk'aˬ paˍ kaꞈ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ le awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ hpu chi hk'e oˇ hk'e maˇ heˆ g'a keu a heꞈ ve k'oˆ leh le laiˉ pawˆ ngaˬ geh awˬ kaꞈ ca soˍ laˬ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ g'aꞈ mi awˬ mehˍ le chi teˇ hpaˍ hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ tehꞈ ngaˬ shiˍ ve htaꞈ pa taw ngaˬ maˇ ca nyiˉ nyi le suhˆ baˬ piˇ a ve le. Hk'e k'o hiˍ caˇ hiˍ lehꞈ ve htaꞈ ponˬ g'a ve naˉ, maˇ nyiˉ nyi ve te, maˇ nyiˉ nyi maˇ loꞈ e law k'o le ponˬ g'a ve le chaw yaˇ chaw hpu k'oˆ a laˇ k'o le teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o mehˆ suhˍ chi kaꞈ le chi k'awehˇ kaꞈ chi k'oˍ k'oˍ k'ai puiˉ ve ceˇ mehˍ le. Le hpu k'oˆ a laˇ k'o le, le hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo taˍ nyuˬ hpu htaw hpaˇ hkaˇ le shu geh awˬ hpu hiˍ caˇ ve naˉ app hpu chiˇ ve ปล่อยเงินกู้ k'oˆ ve naˉ le hpu chiˇ piˇ ve app hpaw leh shu aꞈ hiˍ caˇ ve htaꞈ yuˬ g'a ve ceˇ nawˇ ceˇ haiˉ hpawˇ yuˬ g'a ve ceˇ. Le hk'e te leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ le hpu chiˇ piˇ ve app chi ve awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ hiˍ caˇ k'ai piˇ taˍ ve hpu shuˉ k'ai a ve 200 g'aˇ ceˇ mehˍ le taˍ nyuˬ saˉ naˉ awˬ hk'aw lo taˍ gaˬ la taˍ ve naˉ. Hk'e k'o yaꞈ nyi yuˬ g'a ve ceˇ ceˇ haiˉ awˬ yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ le chi teˇ moˍ le le แอปเงินกู้ด่วน k'oˆ ve ceˇ le teˇ hkui teˇ hpu chiˇ g'a ve k'oˆ ve naˉ le. Chi hk'e te ve ceˇ le yaꞈ nyi ceˇ haiˉ awˬ yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ chaw chi teˇ moˍ htaꞈ hpu g'a shuˉ k'ai-oˬ ve awˬ 200 g'aˇ hk'e cawˬ ve law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o maˇ awˬ ve nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le app te ve maˇ k'oˆ le page Facebook hk'aw hpaw leh le เงินกู้ออนไลน์ k'oˆ leh te ve chi kaꞈ maˇ awˬ ve yaˇ nehˬ hpehꞈ ve law ceˇ k'oˆ ma le. Ceˇ maˬ awˬ chehˇ a ve chaw kaꞈ cawˬ law ceˇ, ceˇ haiˉ awˬ chehˇ a ve chaw kaꞈ, ceˇ sehˉ awˬ chehˇ a ve chaw kaꞈ cawˬ ve law ceˇ. Oˬ le yaꞈ nyi taˍ nyuꞈ yuˬ g'a ve law le. Yaˇ nehˬ a shaꞈ 20 hk'awꞈ 30 hk'awꞈ hpaˇ e ve teˇ moˍ law mehˍ le. Yuˬ g'a ve law mehˍ le. Hk'e te leh a hpu teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ g'a ve law. Yawˇ hui chaw maˇ awˬ ve เงินกู้ด่วน k'oˆ ve ceˇ 20,000 baꞈ chiˇ ve k'oˆ ceˇ, ค่าธรรมเนียม teˇ g'aˇ ve 300 taˍ leh 1000 baꞈ g'a keu ve k'oˆ ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ le hpu loˍ a laˇ k'o chiˇ gaˇ ve naˉ hkaˍ paˍ kaꞈ maˇ loˍ k'oˆ ve htaꞈ pa taw nyiˇ 300, 300 keu a k'o 20,000 chiˇ g'a k'oˆ laˇ k'o keu baˬ ve naˉ le teˇ hpaˍ law k'o naˉ. Hk'e k'o leh meuˇ law k'o shu hiˍ caˇ piˇ ve le chi teˇ pawˆ hk'a peu-eˬ hkawꞈ g'aˇ yuˬ g'a ve ceˇ. Ceˇ haiˉ awˬ chehˇ a law ceˇ mehˍ le. Ceˇ haiˉ awˬ chehˇ a law ceˇ le. Hiˍ caˇ paˍ chi teˇ moˍ naˉ le hpu chiˇ laˇ k'oˆ leh le shu geh awˬ hiˍ caˇ ve naˉ le. Hk'e k'o hpu g'a veu ve teˇ yanˇ htaˇ hpu maˇ chiˇ piˇ piˇ le hpu g'a veu k'o hpaw mehˉ heˍ ve le a moˍ pehˉ te heˍ ve naˉ. Hk'e k'o mvuhˇmiˬ yaˇ chi teˇ moˍ geh awˬ hpu shuˉ k'ai a ve kaꞈ 200 g'aˇ hpaˆ gaˬ law ceˇ mehˍ le. 200 g'aˇ hpaˆ gaˬ awˬ law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ teꞈ te tuˬ loˍ ve naˉ le, shaˍ teꞈ te tuˬ loˍ ve mehˍ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo le hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o crypto k'oˆ ve kaꞈ teˇ moˍ ceˇ yaˇ nehˬ kaꞈ ca vuiˬ ve maˇ law k'oˆ ma le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hpu sho maˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Chi ve kaꞈ hiˍ caˇ paˍ teˇ moˍ chehˇ loˇ soˆ teˇ yaꞈ hpehꞈ ve law ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teˇ hpaˍ yehˇ leh le chaw chi teˇ moˍ htaꞈ a yiˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o a yiˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ le shu hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ ve htaꞈ neˇ hui hpu maˇ g'a sho k'ai tuˬ naˉ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a cawˬ ve le. Lawˇ hpaꞈ taˇ uiˍ le. Lawˇ hpaꞈ uiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ le, le g'a ve taˇ k'oˆ sho la ve mehˍ le, sho kuiˬ gaˬ la ve mehˍ le. Hk'e k'o a ma teˇ ceuˬ kaꞈ le a hk'e le g'a ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ le nga e jaˇ ve awˬ ceuˬ law k'o dawˇ nyi cawˇ mehˍ le. Laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ taˇ dawˇ chiˆ sheˍ le. A ma kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le chi beuꞈ nyi haˉ hpu shi ca haꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ kaꞈ le teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ te leh hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ loꞈ la ve law tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ to shu hiˍ caˇ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ maˇ g'a shuˇ tuˬ awˬ pon naˉ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ jeˬ daꞈ leh, jiˬ cheˆ ve ceˇ le. Awˬ suhˍ awˉ mawˬ awˬ suhˉ suhˉ le, hk'aˇ hk'aw lawˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ awˬ ta kanˉ te chehˇ ve awˬ suhˍ awˉ mawˬ leh awˬ suhˉ suhˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ค่าเสี่ยงภัย k'oˆ ve le, 100 pa ve 500 baꞈ 200 pa k'awꞈ caˉ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le peuˬ laˬ htaˇ law k'o, k'oˆ taˍ ve hk'a suhˍ law k'o naˉ le, 400 pa leh 500 pa awˬ hk'aw lo cehˬ piˇ-a k'oˆ a ve le. Peuˬ laˬ htaˇ le jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ jeˬ daꞈ leh, k'awꞈ jeˬ cheˆ peuˬ ve lehˬ le ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo le อาสาสมัครประจำหมู่บ้าน k'oˆ ve naˉ le awˬ suhˉ mawˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ 100 pa ve 500 baꞈ 200 pa k'awꞈ caˉ leh htehꞈ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ suhˉ mawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ le teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Awˬ lawn k'o awˬ suhˉ mawˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, suhˉ yuˬ awˬ hk'aw lo ve le mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ awˬ ta kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ suhˉ mawˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. 100 pa ve 500 baꞈ 200 pa le k'awꞈ caˉ leh ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ mawˬ hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ le, maˇ jaˇ lawˬ le teˇ laˬ 50,000 g'aˇ hpaˆ hk'e cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ mawˬ te chehˇ ve le. Hk'e k'o awˬ suhˉ mawˬ maˇ k'oˆ awˬ suhˉ suhˉ kaꞈ le hk'a peu-eˬ ve naˉ le teˇ laˬ 50,000 g'aˇ hpaˆ hk'e cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ suhˉ mawˬ maˇ k'oˆ awˬ suhˉ suhˉ chi teˇ hpaˍ lehˬ, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ awˬ ta le a shu yawˇ hk'aˆ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh nyi haꞈ shaˉ leh awˬ lawn cuˇ yiˍ piˇ ve dawˇ hk'aˇ piˇ ve le g'a ga ve naˉ. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh 200 pa k'awꞈ htehꞈ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. ค่าเสี่ยงภัย k'oˆ ve naˉ le, 100 pa ve 500 baꞈ le 200 pa k'awꞈ caˉ leh htehꞈ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Awˬ suhˉ mawˬ te ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ g'a hpuˇ maˇ g'a maˇ dawˇ leh nyi ma taˆ i le awˬ lawn k'o, piˇ laˇ tuˬ cawˬ a ve law mehˍ le. Shu kaꞈ nyi mawˬ chehˇ a ve le nawˬ hui kanˉ hkeuꞈ jaˇ ve htaꞈ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ aˬ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ le hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te le. Hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve aꞈ kehˉ neˇ hui dawˇ a ve aꞈ kehˉ le, awˬ bon maˇ chaweh neˇ hui geh lo k'awꞈ k'awꞈ la ve law mehˍ. Hk'e k'o le k'awꞈ nyi shaˍ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve liꞈ hkawˇ k'a shehˍ mehˍ aˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve k'oˆ ma Liˇsaˇ meh ve le a lo le yawˇ kaꞈ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve laꞈ shawnˍ g'a ve law le liꞈ hkawˇ k'a ve hpawˇ hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ Htaiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ yaw ve law le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo laꞈ shawnˍ ca yuˬ e htaˇ ขอบคุณค่ะ k'oˆ ve ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve le Htaiˇ hkawˇ kaꞈ teˇ hkawˇ yaw a ve le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le นายกรัฐมนตรี ve aˉ yaˇ htaꞈ haꞈ shaˉ taˍ ve naˍ baꞈ nyiˇ teˇ g'aˇ ve นายก naˉ le พลเอกประวิตร le yawˇ kaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ nyi ma Liˇsaˇ le awˬ meh bvuhˬ jaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ chaw awˬ hk'aw lo le liꞈ hkawˇ k'a chehˇ ve yaˇ nehˬ awˬ hk'aw lo awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hpehꞈ ve naˉ le, daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve law k'o le ngaˬ hui kaꞈ le g'a chiˇ uiˍ chiˇ mvuh daꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Chi kaꞈ le daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui taˍ haˉ te gaˇ ve yaˇ nehˬ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ le, taˍ haˉ te gaˇ ve online hpawˇ kaꞈ taˍ haˉ hpaw leh laˇ สมัคร ve ceˇ le, กองทัพบก naˉ le, taˍ haˉ le กองทัพบก hpawˇ ve taˍ haˉ online hpawˇ hpaw leh laˇ สมัคร ve ceˇ le. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ Laˇ hu paˍ ehˉ teˇ hpaˍ le, taˍ haˉ te gaˇ ve law k'o chi teˇ hkui online hpawˇ kaꞈ hpaw leh laˇ สมัคร ve ceˇ mehˍ le, taˍ haˉ teˇ hpaˍ le hpaw leh laˇ สมัคร ve ceˇ le. Chi kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, sa taˇ teˇ maˬ mawˬ ve k'oˆ ma le, chi kaꞈ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ ve le k'oˆ k'o le, liꞈ cawˇ yehˬ teˇ kaꞈ ceˇ le kuˉ hteꞈ hpawˇ le yaˇ liꞈ shawˍ ve awˬ yanˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw le yaˇ liꞈ na ve awˬ pa awˬ e geh maˇ gaˬ heꞈ htaˇ liꞈ cawˇ yehˬ ve liꞈ chaw awˬ pa awˬ e geh awˬ gaˬ ve ceˇ k'oˆ ma hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o le, nawˬ yaˇ liꞈ shawˍ maˇ g'a hk'aˇ neˇ maˇ g'a maˇ kaꞈ yaˇ taˇ diˇ piˇ k'oˆ leh le, liꞈ cawˇ yehˬ ve liꞈ teˇ hpaˍ te leh awˬ pa awˬ e geh gaˬ ve ceˇ le. Awˬ lawn k'o, liꞈ shawˍ ve chaw le, liꞈ shawˍ ve ceh hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ taˇ diˇ k'oˆ ve naˉ le, aˬ ma te le k'oˆ k'o, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ law k'o liꞈ shawˍ maˇ g'a k'o yaˇ diˇ ve poˬ htoˇ maˇ cheuˬ tehꞈ yoˬ. Liꞈ ceh hiˉ ceh aꞈ kaꞈ maˇ g'a ve law k'oˆ k'o yaˇ diˇ ve le. Hk'e k'o yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma luˬ ve lawˬ ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui nyi ma hpawˇ caˉ daꞈ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh k'oˆ ve le, neˇ hui ve yaˇ htaꞈ yuˬ leh shu yaˇ htaꞈ taˇ shawˍ tehˆ ceˇ le. Shu yaˇ taˇ shawˍ tehˆ ceˇ mehˍ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o le, chi feu feu ca nyi tuˬ kaꞈ maˇ loˍ ceˇ, neˇ hui ve laꞈ naw nyi ceˇ le. Laꞈ naw teˇ paiˇ tiˉ hk'a shehˍ cawˬ laˇ teˇ naw le le, hk'a shehˍ maˇ k'e le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ. Puiˉ ve hpehꞈ ve, laꞈ lehˆ ve, hiˇ g'a puiˉ ve, tawˇ g'a puiˉ ve maˇ shuˍ daꞈ. Chi htaꞈ pa taw yaˇ liꞈ na le liꞈ maˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le yaꞈ taˇ di ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ g'aˇ piˇ ceˇ. Awˬ cheuˬ jaˇ law, g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o chaꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ coˇ caˇ law k'o chaꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ g'a k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ leh le, tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ le g'a leuˆ yaw ve mehˍ le. Tawˇ hkawˇ chaw, tawˇ chaꞈ tsuhˆ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ ve le, daꞈ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'aˬ ve tawˇ hkawˇ yaw tuˬ le. Daꞈ ve tawˇ hkawˇ yaw k'o le nyi ma awˬ g'aˇ g'a ve le. Maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ yaw ve law k'o nyi ma kaꞈ awˬ g'aˇ nyuˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ le yaꞈ taˇ di ceˇ le. Liꞈ shawˍ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ g'a ve law k'o, yaꞈ hk'aˇ awˬ g'aˇ piˇ leh ngaˬ yaˇ le chi hk'e ma te g'a k'o yaꞈ piˇ te maˇ laˬ-oˬ le. Maˇ g'a k'o yaꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaꞈ kehˉ k'awꞈ coˇ caˇ leh te k'o daꞈ jaˇ mehˍ. A pa neˬ e yaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve k'oˆ leh le tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ yaw puiˉ tuˬ loˍ ve ceˇ mehˍ le. Neˇ hui mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ loˍ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le dawˇ nyi cawˇ ve naˉ awˬ lawn k'o laiˉ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo liꞈ na ve teˇ yanˇ htaˇ le aˬ ma nyi le k'oˆ k'o, neˇ hui ve yaˇ mawˬ ve k'o shu yaˇ hk'aˬ hk'e g'a ve kaꞈ k'awꞈ mawˬ gaˇ ve k'oˆ ma le. Shu yaˇ chi ma ma g'a ve k'awꞈ mawˬ law k'o, a loˇ ngaˬ yaˇ k'o aˬ ma te leh chi hk'e g'a ve k'oˆ k'o le, aˬ ma teˇ hkui awˬ pa awˬ e chaw awˬ yaˇ k'awꞈ k'oˆ daꞈ ve le. Le, oˇ hk'e k'awꞈ k'oˆ k'ai ve naˉ k'awꞈ diˇ ve chi hk'e cawˬ k'ai ve le. Hk'e k'o tawˇ yaw shaˉ yaw ve awˬ pa awˬ e ve tawˇ hkawˇ chi kaꞈ le yaw guiˇ ve maˇ heˆ law mehˍ le. Yaˇ nyi ma hpawˇ heuˆ ve law le. Hk'e k'o yaˇ nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ leh coˇ caˇ puiˉ tuˬ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a leuˆ yaw, g'a leuˆ yehˇ puiˉ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ nyi ma hpawˇ caˉ daꞈ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ naˉ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ taˍ ve awˬ bon cawˬ ve teˇ law hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o le โครงการคนละครึ่ง le โครงการคนละครึ่ง le กระทรวงการคลัง hpawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ awˬ lawn le โครงการคนละครึ่ง saˍ maꞈ leh g'a awˬ ve chaw teˇ hpaˍ le 20,000 g'a cawˬ ve ceˇ. 20,000 g'a g'a awˬ ve chi teˇ hpaˍ le ยืนยันตัวตน ve le ha pa suhˉ teˇ nyi k'awˇ ha pa g'uˇ suhˍ haˆ g'a ยืนยันตัวตน g'a ve ceˇ mehˍ le. Nawˬ hui ยืนยันตัวตน โทรศัพท์ awˬ hk'aw lo mehˆ hpfuhˇ chaw uˉ htaˇ leh chi beuꞈ ve บัตรประชาชน awˬ ha htawnˍ ve chaw piˍ pa k'ai puiˉ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw le ธนาคารกรุงไทย awˬ hk'aw lo k'ai leh le nawˬ hui โครงการคนละครึ่ง ngaˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ le ลงทะเบียน g'a awˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, le ha pa suhˉ teˇ nyi g'uˇ suhˍ naˉ sawˉ teˇ nyi cawˬ heꞈ le 31 nyi le ธนาคารกรุงไทย awˬ hk'aw lo ยืนยันตัวตน maˇ g'a heꞈ ve teˇ hpaˍ le haˆ ca ยืนยันตัวตน ceˇ. Ha pa suhˉ teˇ nyi k'awˇ ha pa le taˍ yehˇ k'ai ve htaꞈ pa taw nawˬ hui leh awˬ ยืนยันตัวตน maˇ te ve law k'o le maˇ g'a awˬ ceˇ mehˍ le nawˬ hui ve สิทธิ์ teˇ hpaˍ yuˬ hk'awꞈ ve ceˇ le nawˬ hui ลงทะเบียน g'a awˬ kaꞈ naˉ. Hk'e te leh le แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo ยืนยันตัวตน g'a awˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, 14 nyi k'awˇ ha pa awˬ hk'aw lo nawˬ hui g'a yehˇ ve ceˇ mehˍ le awˬ lawˉ teˇ pawˆ g'a yehˇ ve ceˇ. Chi kaꞈ le taˇ luˇ piˇ mehˍ k'oˆ ve naˉ le โครงการคนละครึ่ง ngaˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ ลงทะเบียน taˍ ve chaw 20,000 g'aˇ le piˇ taˍ ve chi awˬ hk'aw lo ยืนยันตัวตน maˇ hpanˍ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ha pa suhˉ teˇ nyi k'awˇ ha pa g'uˇ suhˍ haˆ ca ยืนยันตัวตน ceˇ. Le โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo ยืนยันตัวตน maˇ g'a law k'o le ธนาคารกรุงไทย awˬ hk'aw lo k'ai leh ca ยืนยันตัวตน hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ baꞈ te ve le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ chi kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo gu hehˇ chehˇ awˬ ve mehˍ le ha pa suhˉ ngaˇ nyi k'awˇ ha pa law k'o taˍ hpaw k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o le teˇ จังหวัด le le kaꞈ le a shu yawˇ a hpeuˇ a shu yawˇ ve เทศบาล naˉ awˬ pa taw awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ ti awˬ ti hpaw leh le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ chi ลงทะเบียน tcuh laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le chi awˬ ngaˬ hui โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo maˇ te puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le บัตร ka veu leh le โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลงทะเบียน kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo บัตร ka veu leh g'a ca ลงทะเบียน ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui liꞈ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le maˇ k'ai tuˬ loˍ le nawˬ hui ve โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo www le โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .com k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo loꞈ e leh ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ. Le ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ. โทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟน ออนไลน์ le internet hpawˇ caˉ daꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le Google nawˬ hk'aw lo loꞈ e leh le www โครงการ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .com k'oˆ leh bvuhꞈ keu piˇ a nyi le. Oˇ ve hk'aw loꞈ e leh nawˬ hui ca ลงทะเบียน hpehꞈ ve mehˍ le บัตรคนจน teˇ hpaˍ kaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui maˇ te puiˉ ve teˇ hpaˍ law k'o le, teˇ a hpeuˇ le le kaꞈ le a shu yawˇ ve a hpeuˇ awˬ hk'aw lo เทศบาลตำบล awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ ti awˬ ti te leh hpaw leh le เจ้าหน้าที่ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ laˬ leh ลงทะเบียน laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh kaꞈ awˬ nyi awˬ yaˇ shu tiꞈ a ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui k'ai maˇ taˆ e ve law k'o kaꞈ le, taˇ dawˇ haˍ le ธนาคารกรุงไทย maˇ k'oˆ, ออมสิน maˇ k'oˆ le ธนาคาร ธ.ก.ส. awˬ hk'aw lo kaꞈ บัตรประชาชน yuˬ k'ai leh le ca ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลงทะเบียน tuˬ ve awˬ hk'aˇ lonˉ shehˆ hk'aˇ pawˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o a yiˇ uiˍ jaˇ ve บัตรประชาชน awˬ tehˬ awˬ na ve g'a yuˬ k'ai ve le เอกสาร ถ่าย ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ le awˬ tehˬ awˬ na ve บัตรประชาชน teˇ hpaˍ g'a yuˬ k'ai ve yoˬ. Awˬ lawn k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ บัตรคนจน awˬ suhˉ k'awꞈ te g'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le บัตรคนจน บัตร chi teˇ hkui yehˇ chehˇ ve chaw maˇ yehˇ-oˬ ve บัตรประชาชน teˇ hpaˍ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, 9 ha pa leh 10 ha pa ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui g'a taˍ ve hk'aˇ suh hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ piˍ hk'aˇ awˬ g'a sheˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le awˬ piˍ hk'aˇ awˬ g'a sheˍ ve ceˇ. Hk'e k'o dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ naˉ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ ve le, g'a leh yehˇ k'ai hpehꞈ ve le hk'e te leh 100 cawˬ heˆ ve yoˬ le. Chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ กลุ่มเปราะบาง teˇ hpaˍ law k'o, เพิ่มกำลังซื้อ le 200 baꞈ g'a ve mehˍ 9 ha pa leh 10 ha pa awˬ hk'aw lo le mawˇ pa caˉ tuˬ taˇ luˇ piˇ le chi kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ le hto laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, luˇ e la le maˇ hto chehˇ a k'o a meuˍ teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ luˇ e la ve naˉ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ g'a luˇ tuˬ awˬ pon le yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ le k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ law a ve le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลงทะเบียน g'a tuˬ naˉ le law a ve laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o na laˇ chehˇ ve kaꞈ hk'a caweh maˇ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ hk'aˬ htaˆ te tuˬ le le. Hk'aˬ hk'e g'a te a ma laꞈ htaˇ เอกสาร g'a yehˇ le hk'aˬ kaꞈ chehˇ a kaꞈ ลงทะเบียน hpehꞈ awˬ laˇ k'oˆ leh na laˇ ve le. Tawˇ pa haˉ nawˬ ciˇ haiˉ awˬ chehˇ a ve chaw naˉ yaꞈ hk'aˇ กรุงเทพ hpawˇ kaˇ ga caˇ chehˇ k'o, กรุงเทพ chehˇ a leh ลงทะเบียน kaꞈ hpehꞈ ve le. Ciˇ haiˉ k'awꞈ la tuˬ maˇ loˍ le awˬ yanˇ shu a le chi beuꞈ hpeuꞈ le. Awˬ yanˇ shu ve awˬ hk'oˆ kaꞈ hpu kaꞈ kaˇ hpfuhˇ teˇ g'uiˬ caꞈ peuˬ liꞈ maꞈ hpfuhˇ teˇ g'uiˬ peuˬ a le oˇ ve yuˬ teh leh vuiˬ caˇ cawˇ le. Hk'e k'o, hk'aˬ kaꞈ chehˇ a kaꞈ ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ haw jaˇ ceˇ laiˉ hpawˇ kaꞈ le. Yoˬ le ngaˬ hui geh kaꞈ haw jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui geh kaꞈ haw jaˇ. Hk'e k'o awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ le shu kanˉ te k'oˆ leh jeˬ k'ai laˇ ve teˇ hpaˍ ออนไลน์ hpawˇ jeˬ la ve teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ teꞈ ceˇ le leuˉ leh ma mvuhˇmiˬ paˇ awˬ maˇ k'o Laˇ mvuhˇmiˬ Malaysia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ออนไลน์ hpawˇ jeˬ leh kanˉ te ve ha pa hpfuhˇ daꞈ jaˇ awˬ chiˇ awˬ chiˇ caˍ ve hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve k'oˆ leh le kanˉ chi hk'e te k'oˆ leh jeˬ laˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ k'ai gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ to hawˉ caˇ tcuh laˇ ve maˇ heˆ maˇ ngawˬ ve kanˉ htaꞈ te tcuh laˇ ve k'awꞈ k'awꞈ la gaˇ kaꞈ k'awꞈ la maˇ gaˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo Htaiˇ chaw yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ le Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ k'aˇ ve peuˬ laˇ htaˇ kaꞈ ga piˇ leh k'awꞈ la g'a ve kaꞈ laiˉ ha g'aˇ gaˬ awˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'aˬ nyi ha g'aˇ ca k'aˇ heˆ naˍ maˇ suhˍ le awˬ to teˇ g'uiˬ g'a hawˉ caˇ ve ceˇ shu haw tiꞈ a laˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le shaˍ tiꞈ te mehˍ le shu mvuhˇmiˬ awˬ shu jeˬ leh kanˉ te k'oˆ leh le ออนไลน์ hpawˇ chi hk'e hpawˇ jeˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi le hk'a dehꞈ dawˇ nyi le. Awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve chaw cawˬ ve hk'a shuˍ le maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui a yiˇ uiˍ jaˇ ve le neˉ hui awˬ to shaˍ tiꞈ g'a cawˬ ve mehˍ le shaˍ tiꞈ teˇ maˬ g'a cawˬ ve le. A ma kaꞈ g'a maˇ jaˇ nga jaˇ ve awˬ ceuˬ law k'o g'a dawˇ nyi ve naˉ le g'a dawˇ nyi ve mehˍ le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ le a ma g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ le hk'a dehꞈ g'a dawˇ nyi ve le awˬ lawn k'o ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ shu hkawˇ na leh hkui piˍ le g'a juˇ yaꞈ e ve law k'o le le teˇ paˉ naꞈ kuiˬ aˉ k'o teˇ paˉ k'awꞈ g'awˬ hk'awꞈ maˇ g'a la ve le luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shu k'ai a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ pon naˉ le yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ ma teˇ hpaˍ shu biˬ k'ai hiˍ k'ai leh le awˬ to hawˉ caˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a tuꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon naˉ le g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo hpu shi ca haꞈ ve htaꞈ pa taw laiˉ g'aˇ kaꞈ shu jeˬ piˇ k'o k'ai ve le. Awˬ leh meuˇ law k'o le, luˬ ve seˆ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ le, ngai ngai g'a ve awˬ ceuˬ law k'o, a ciˉ yuˬ tehꞈ a leh dawˇ nyi a sheˍ tehꞈ k'oˆ leh le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Le shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ ga piˇ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ mvuhˇ awˬ จังหวัดตาก hpawˇ le อำเภอสามเงา hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui iˉ kaˆ htuꞈ chehˇ ve law mehˍ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o chi teˇ hkui รัฐบาล สำรวจ chehˇ ve naˉ le, iˉ kaˆ htuꞈ ve le hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve te caˇ muiˬ caˇ kuiˬ hk'aˬ hk'e te luˬ k'ai taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ le สำรวจ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve kaꞈ a ciˉ k'awꞈ na nyi sheˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด k'oˆ ve chi kaꞈ le, pehˉ daꞈ ve chi kaꞈ maˇ chehˇ heꞈ ve yoˬ le. Hpehꞈ chehˇ ve chaw kaꞈ cawˬ ve le, hpehꞈ leh maˇ naˬ jaˇ ve kaꞈ cawˬ leh, hpehꞈ leh naˬ jaˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui a naˍ โควิด hpehꞈ leh awˬ chiˇ hpoˆ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve kaꞈ k'awꞈ maˇ la ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi kaꞈ 27 g'aˇ suh law le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le a naˍ โควิด hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le chaw suh chaw naˬ ve teˇ nyi le le kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e kaꞈ le nyi ma taˇ uiˍ sheˍ le. Awˬ lawn k'o awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด kaꞈ neˉ hui awˬ paˇ awˬ kui lo caw zuhˇ leh naˬ paˍ k'o naˬ jaˇ law mehˍ le, maˇ naˬ jaˇ paˍ k'o-e maˇ naˬ jaˇ law le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ faˍ chehˇ puiˉ ve law k'o, daꞈ jaˇ ve yoˬ. Leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hkui lehˬ le g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ k'oˆ a laˇ k'o, le hkehˉ chaw loꞈ la leh guˇ toˇ ve teˇ hpaˍ toˉ k'o g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ. Mawˇ kaꞈ a ciˉ haw g'a la-oˬ ceˇ. Le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ loꞈ la ve g'aˇ hteꞈ maˇ-oˬ ceˇ. G'aˇ hpfuhˇ kaꞈ, kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ taˆ la ceˇ mehˍ le. Laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ daꞈ daꞈ ve awˬ lawn le awˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ hpehꞈ taˆ la tuˬ ve laiˉ ceuˬ law chehˇ a ve law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le neˉ hui awˬ to hk'a dehꞈ chehˇ sha cawˬ sha g'a leh awˬ, tuꞈ hkanˍ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui g'a hkanˍ-oˬ ve htaꞈ pa taw le ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh loꞈ-e leh g'a ha lehˬ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve awˬ htaꞈ a yiˇ yuˬ leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ. Leh yaꞈ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ธนาคารแห่งประเทศไทย k'oˆ ve naˉ hpu pa ve hpawˇ caˇ daꞈ leh hpu haꞈ shaˉ hpawˇ hpu hpawˇ ve caˇ daꞈ ve k'oˆ k'aoˍ ve le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chaw ngaˬ hui Htaiˇ hpu chaw i jaˇ ve ceˇ k'oˆ ma yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ hpu le ngaˬ hui Htaiˇ hpu Htaiˇ hpu i ve naˉ le. Hk'e k'o Aˍmeˍriˆkaˍ ve hpu Htaiˇ hpu pa ve teˇ yanˇ htaˇ g'a maˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Aˍmeˍriˆkaˍ ve hpu 1 dollar ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 36 baꞈ 29 sa taˇ g'a ve law ceˇ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ yawˇ yaꞈ laˇ ve ceˇ mehˍ le. 36 baꞈ 29 sa taˇ ceˇ mehˍ le. Htaiˇ hpu naˉ le, i a laˇ ve naˉ Aˍmeˍriˆkaˍ ve hpu pa ve teˇ yanˇ htaˇ Htaiˇ hpu g'a maˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o 1 dollar ve a Htaiˇ hpu 36 baꞈ 29 sa taˇ ceˇ. Hk'e te leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Kaoˍliˇ ve hpu kaꞈ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ hpu chaw g'a nyu a laˇ ve naˉ i a laˇ ve htaꞈ pa taw le Kaoˍliˇ hpu kaꞈ Htaiˇ hpu pa k'o g'a maˇ ve ceˇ mehˍ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o 26 ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, Europe, Euro k'oˆ ve le เงินยูโร สกุลยูโร hpawˇ ve chi kaꞈ le Htaiˇ hpu pa ve g'a maˇ jaˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ธนาคาร laiˉ kaꞈ kaꞈ หุ้น teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, liꞈ guiˇ chehˇ ve laiˉ ceuˬ kaꞈ hk'a caweh heh tehꞈ ve mehˍ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo Aˍmeˍriˆkaˍ ve hpu le uiˍ a laˇ ve naˉ Htaiˇ hpu pa g'a maˇ laˇ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ kaꞈ piˍ pa k'ai chehˇ ve le hpu shi kaꞈ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ te chehˇ ve law mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo lehˬ, sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a hpaw haꞈ yuˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, teˇ nyi teˇ yaꞈ, nyiˇ nyi nyiˇ yaꞈ, shehˆ nyi shehˆ yaꞈ le, hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ. Hk'e k'o awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ htaꞈ k'awꞈ nyi nyi shaˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui miˬguiˬ hk'oˆ lo paw sha jaˇ ve naˍ baꞈ shehˆ taˆ la ve chaw, India mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve law ceˇ le. India mvuhˇmiˬ le miˬguiˬ hk'oˆ lo paw sha jaˇ ve naˍ baꞈ shehˆ chaw India mvuhˇmiˬ taˆ la ve law ceˇ mehˍ le. Hpehꞈ sha paw sha jaˇ ve India mvuhˇmiˬ naˍ baꞈ shehˆ taˆ la ve law ceˇ le. A loˬ le chaw hpehꞈ sha paw sha paˍ k'o hpehꞈ sha paw sha jaˇ, haˍ paˍ g'awˇ paˍ k'o le haˍ ve g'awˇ ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ le. Hk'aˬ hk'e te naˍ maˇ suhˍ miˬguiˬ hk'oˆ chi kaꞈ maˇ hkui daꞈ tehꞈ yoˬ le. G'a haˍ ve chaw k'o haˍ jaˇ, g'a hpehꞈ sha ve chaw k'o hpehꞈ sha jaˇ le. Hpehꞈ sha ve chaw k'o hpehꞈ sha leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ dawꞈ e la yoˬ ceˇ. Haˍ ve chaw k'o haˍ ve le, miˬguiˬ aꞈ awˬ hawˉ kaꞈ k'awꞈ tuˬ e la yoˬ le. A loˬ loˬ le chi hk'e teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ ve maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ le. G'a caˇ paˍ k'o g'a caˇ, maˇ g'a caˇ paˍ k'o maˇ g'a caˇ le. Le maˇ shuˍ daꞈ le, teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ngaˬ hui te taˍ ve awˬ bon kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw le, hpehꞈ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, g'a taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ mehˍ le. Chi kaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve aˉ poꞈ g'a ga vuiˬ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Le, awˬ mehꞈ hk'aˬ ma maˇ g'a law le shuˍ hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ te k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ dawˇ cheˆ a ve hk'a shuˍ, g'a taˍ ve awˬ mehꞈ 10% lehˬ le haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ awˬ pon tehꞈ a leh le, ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ vuiˬ taˍ ve chaw size M le, aˉ poꞈ k'awꞈ piˍ g'awˇ e ve teˇ yanˇ, heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ saˍ laˇ hpehꞈ sheˍ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ nyiˇ hk'oˆ maˇ leuˉ awˬ mehˍ le, 20 hk'oˆ hpaˆ hk'e ceh leuˉ a heꞈ hehˉ le chi teˇ hkui le. Hk'e k'o size kaꞈ hk'aˬ ma ma leuˆ tuˬ maˇ cawˬ naˉ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. พื้นที่ห่างไกล law k'o le 50 baꞈ law k'o 50 baꞈ g'a g'awˆ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o 50 baꞈ te a laˇ k'o maˇ cawˬ le, maˇ leuˉ awˬ le. Le hk'e k'o, ส่ง ve ธรรมดา tuˉ k'o le พื้นที่ห่างไกล maˇ cawˬ leh ส่ง ธรรมดา law k'o, le maˇ g'awˆ le nyiˇ hk'oˆ awˬ hk'oˆ heuˆ ve law k'o maˇ g'awˆ le. Teˇ hk'oˆ ve aꞈ 250 baꞈ le hk'e k'o, g'a ga vuiˬ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ nyiˇ hk'oˆ g'a ga vuiˬ laˇ ve le awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve dawˇ nawˇ tuˬ aˉ poꞈ hpehꞈ ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ vuiˬ a ve chaw size M le k'awꞈ piˍ g'awˇ e ve teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Laꞈ tiˇ le, laꞈ tiˇ chi hk'e te a ve le. Laꞈ tiˇ le, Laˇ hu ve awˬ viˉ te a ve yoˬ le chaw le. Le awˬ kaˬ lehˬ k'o lo k'oˆ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve naˉ le. Aˉ poꞈ chi awˬ kiˇ jaˇ te vuiˬ k'o maˇ nyi sha le k'awˇ lehˬ te vuiˬ tuˬ ve aˉ poꞈ le maˇ htu jaˇ mehˍ le. Vuiˬ sha lawˬ e ve le hk'e k'o, teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ nyiˇ hk'oˆ g'a ga vuiˬ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'awꞈ nawˉ g'uˇ suhˍ kaꞈ hk'a shuˍ e te a ve le chaw size M le hk'aw กลม teˇ yanˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'a ga vuiˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, aˬ laˬ hk'e teˇ ha, teˇ ha hk'oˆ hk'e hawˇ g'a la oˬ lawˬ le. Hk'e k'o, heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ saˍ laˇ hpehꞈ a sheˍ mehˍ le cawˬ a heꞈ le. Maˇ cawˬ ve chaw law k'o kaꞈ g'a lawˬ piˇ ve le. Le, le, maˇ cawˬ ve chaw law k'o g'a lawˬ piˇ ve le. Cawˬ ve chaw law k'o, awˬ g'aˇ cawˬ ve hk'a suhˍ le ga daꞈ k'ai sheˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ nyiˇ hk'oˆ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve aˉ poꞈ le. Chi nawˬ hui mawˬ ve hk'a suhˍ yoˬ le. Chaw hk'aw กลม le k'awꞈ piˍ g'awˇ e ve teˇ yanˇ le. K'awꞈ piˍ g'awˇ e ve teˇ yanˇ, vuiˬ sha law mehˍ le. Vuiˬ sha law teˇ yehˬ k'a te vuiˬ k'o nyi sha jaˇ le. Awˬ yehˬ k'a te vuiˬ k'o le, awˬ ha htawꞈ k'o, a siˉ chi teˇ yanˇ chi awˬ g'euˆ daꞈ jaˇ ve k'oˆ ma, awˬ ha htawꞈ k'o le maˇ heˆ dawˇ k'o nawˬ htawꞈ piˇ a. Ngaˬ kaꞈ maˇ g'a htawꞈ e le, saˍ caˬ hkaˇ bon maˇ k'awꞈ la heꞈ leh a mvuhˇ teˇ hkui k'awꞈ la law k'o ngaˬ ve yehˬ k'a kaꞈ hk'a peu-eˬ le ngaˬ pa ngaˬ e a kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ fuiˉ a ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ aˉ poꞈ chi vuiˬ leh awˬ ha htawꞈ tuˬ te a ve yoˬ le. Yehˬ k'a naˉ le. Heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ saˍ laˇ hpehꞈ awˬ le Messenger hpawˇ a ciˉ htaꞈ laˬ a laˇ le chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve law k'o, mehˆ ve k'oˆ ma le, comment chi kaꞈ awˬ naˆ taˆ e ve mehˍ le teˇ hkui k'o le. Hk'e k'o, le teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ g'a ga vuiˬ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve aˉ poꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw yaꞈ puiˉ awˬ size M hk'aw k'awꞈ piˍ g'awˇ e ve teˇ yanˇ veuꞈ maˍ laˇ ve le. G'awˇ e ve kaꞈ chiˇ ve kaꞈ cawˬ ve le. Hk'e k'o heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ saˍ laˇ hpehꞈ awˬ le. Hk'e k'o, peuˬ laˇ ve teˇ nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo saˍ laˇ ve chaw naˉ le, feu baꞈ piˇ laˇ-oˬ ve teˇ moˍ law k'o mawˇ feu laˇ-oˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi feu-oˬ ve sawˉ pawˍ law k'o le พัสดุ teˇ hpaˍ k'awꞈ feu taˇ laˇ le. Sawˉ pawˍ naꞈ le ngaˬ oˇ mawˇ feu kuiˬ awˬ te awˬ chi taꞈ kuiˬ aˉ piˇ-oˬ ve le. A lo hk'a caweh maˇ mehˍ le. Chi taꞈ kuiˬ aˉ piˇ-oˬ le hk'e k'o sawˉ pawˍ law k'o, yaꞈ puiˉ haˉ feu laˇ ve teˇ moˍ law k'o sawˉ pawˍ teˇ pawˆ k'awꞈ feu laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ yanˇ teˇ nyi taˍ le nyiˇ nyi hk'e g'a yehˇ ve ceˇ le vuiˇ ve, maˇ vuiˇ ve aꞈ kaꞈ cawˬ ve naˉ le. ต่างจังหวัด hpawˇ law k'o teˇ nyi taˍ le nyiˇ nyi hk'e awˬ yanˇ g'a yehˇ-aw k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o, aˉ nyi leh aˬ suhˉ htaˇ teˇ hpaˍ feu feu laˇ ve teˇ moˍ law k'o le feu piˇ laˇ-oˬ ve law k'o, mawˇ feu laˇ-oˬ mehˍ le, mawˇ feu laˇ-oˬ le. Le chaw aˉ poꞈ ไซส์ M le, ไซส์ M le. Le aˉ poꞈ ไซส์ L leh XL kaꞈ hk'a hui-eˬ law mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ nyi a nyi-oˬ le. A lo, a pa caˬ lonˉ k'o leh teˇ hinˉ, muiˬ keu suhˍ teˇ hinˉ maˍ piˇ laˇ ve ceˇ le. Hk'aˬ k'o naˉ, เราชนะ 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 teˇ hpaˍ maˇ g'a-oˬ, maˇ g'a-oˬ laˇ ceˇ, maˇ g'a-oˬ le. Hk'aw ve kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'a shuˍ-eˬ yoˬ le. Awˬ hpfuhˇ uiˍ ve i ve kaꞈ hk'a shuˍ-eˬ te-a ve mehˍ le. เราชนะ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ Messenger hpawˇ hpeꞈ hk'aw htaˆ laˬ kaꞈ hpehꞈ-aw le. Aˉ poꞈ daꞈ jaˇ law ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ nyi teˇ haˉ le le le, law na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ ma-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. A pi นารี kaꞈ le, นารีพอใจ le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ ve a pi teˇ g'aˇ yoˬ le. Teˇ nyi ngaˬ hpu cawˬ puiˉ law k'o le, ngaˬ ve FC teˇ hpaˍ htaꞈ aˉ poꞈ teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ te piˇ gaˇ ve le. Teˇ nyi ngaˬ hpu cawˬ a laˇ k'o le, teˇ hkui maˇ cawˬ heꞈ leh mehˍ le. Teˇ nyi leh ngaˬ hpu cawˬ puiˉ law k'o le, ngaˬ ve แฟนรายการ FC teˇ g'aˇ le le htaꞈ le aˉ poꞈ teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ te piˇ gaˇ ve le dawˇ nawˇ tuˬ le. Chi teˇ hkui awˬ hpu maˇ cawˬ heꞈ ve htaꞈ pa taw le, teˇ nyi leh cawˬ a laˇ k'o le, dawˇ a ve mehˍ le, dawˇ a ve le. A hk'e le piˇ gaˇ ve le, maˇ hawˇ gaˇ le, te g'a ve law k'o le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi teˇ hkui maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw g'a hawˇ k'ai a heꞈ ve le. Teˇ nyi cawˬ la puiˉ law k'o le, piˇ gaˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ le a hk'e le piˇ gaˇ ve mehˍ le, maˇ hawˇ gaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui maˇ cawˬ heꞈ ve htaꞈ pa taw, maˇ cawˬ k'o maˇ cawˬ g'a k'oˆ ve le hteˇ le. Cawˬ a leh maˇ cawˬ k'oˆ ve awˬ maˇ daꞈ le. Maˇ cawˬ cawˬ te leh cawˬ k'oˆ ve kaꞈ maˇ daꞈ mehˍ le. Hteˇ ve hk'aw g'a k'oˆ ve le, hk'aˬ hk'e k'o hk'e naˉ le. Hteˇ ve hk'aw le yaꞈ taw tuˬ maˇ loˍ le chaw yaˇ awˬ le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ ve teˇ maˇ heˆ le, hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ cawˬ ve teˇ kaꞈ maˇ heˆ le. Chaw yaˇ awˬ hteˇ ve awˬ hk'aw lo g'a k'oˆ ve le, cawˬ ve k'o cawˬ ve g'a k'oˆ ve le. Maˇ cawˬ k'o maˇ cawˬ hteˇ g'a k'oˆ ve le, yaꞈ taw tuˬ maˇ loˍ le. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ chaw le yaꞈ taw tuˬ maˇ loˍ le. Teˇ nyi leh awˬ, ngaˬ hpu cawˬ puiˉ law k'o lehˬ le, teˇ g'aˇ le le a teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ piˇ gaˇ ve le. Chaw Facebook fan page hk'aw nyi chehˇ ve 1600 g'aˇ htaꞈ kaꞈ taˍ leh le, YouTube hpawˇ 700, 800 g'aˇ nyi chehˇ a ve kaꞈ le piˇ gaˇ ve mehˍ le, piˇ gaˇ ve. Yaˇ ehˉ ve maˇ g'a te a k'oˆ ma le, maˇ awˬ ve size S htaꞈ taˍ ve mehˍ le. Le hk'e k'o laiˉ g'aˇ kaꞈ YouTube hpawˇ kaꞈ bvuhꞈ laˇ law le, ma leh paw sha kaꞈ le. Le na bon kaꞈ le, a lo na bon teˇ g'aˇ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le, ceh hkeh kaꞈ le, ภูมิสิทธิ์ kaꞈ le, สุนัยโมบาย kaꞈ, พฤหัส คีรีนิฉัย ceˇ, แม่ฮ่องสอน hpawˇ maˇ laˬ caꞈ kehꞈ bawˬ hk'aiˉ ceˇ, hk'e k'oˆ le naˍ, ma leh paw sha k'oˆ le ceˇ, hehˆ awˬ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le nawˉ hpa do k'oˆ leh yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hki le maiˍ hpawˇ kaꞈ haw jaˇ ceˇ, naˉ hti Laˇ huˍ naˆ k'awˇ yaˇ ehˉ ve teˇ hk'awꞈ ve cawˬ laˇ ceˇ, yaˇ ehˉ ve maˇ cawˬ k'oˆ ma, yaˇ ehˉ ve maˇ g'a te a le. Nawˬ hui heuˆ gaˇ k'o a mvuhˬ yaˇ ehˉ kaꞈ te cawˇ leh le, heuˆ gaˇ k'o le hto a laˆ mehˍ le. Le mehˆ na hku hpawˇ kaꞈ haw jaˇ ceˇ le, สุรชัย kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, na vaꞈ kaꞈ ceˇ, ai ceˇ hkeh kaꞈ le. Le สมบัติ caꞈ uiˍ kaꞈ le, caꞈ heh caꞈ faˆ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. XXX kaꞈ le kaꞈ tuˉ awˬ ha dawm dawm kaꞈ le kaꞈ tuˉ awˬ ha piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Le Facebook fan page hpawˇ muiˬ keu suhˍ ehˉ free suhˍ chi ngaˇ maˬ piˇ laˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ piˇ laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le cuˇ caˇ leh te chehˇ ve le cawˬ taˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a suhˍ naˉ le. Ha pa, ha pa suhˉ k'o, ha pa suhˉ k'o, เราชนะ teˇ hpaˍ maˇ g'a-oˬ laˇ, เราชนะ maˇ g'a mehˍ, เราชนะ maˇ piˇ-oˬ, maˇ k'oˆ mawˬ le, เราชนะ le, เราชนะ maˇ g'a-oˬ mehˍ le, laiˉ g'a เราชนะ te loꞈ la ve mehˍ po lonˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le. Ceˇ maˬ kaꞈ maˇ laˬ, yaꞈ nyi mvuhˇ cha chiˆ leh haw jaˇ, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ tuˉ k'o teˇ hkui hkui mvuhˇ naˆ aˉ mawˬ le, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ le. Teˇ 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 feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, haꞈ lo diˬ jaˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le. Le yaꞈ puiˉ kaꞈ teˇ hinˉ hkawꞈ ha g'aˇ taˆ la lawˬ le, Facebook fan page hpawˇ, Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ naˉ hk'e te leh, YouTube hpawˇ kaꞈ hkawꞈ ha g'aˇ hpaˆ le, a laˬ hk'e suhˍ ha g'aˇ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Naˇ miˇ caˬ naˆ k'oˆ leh, meh haw shawˉ hpawˇ chehˇ leh nyi chehˇ ve ceˇ le, New Tiˇ yaˇ law le, yawˇ ve awˬ meh YouTube le, YouTube hpawˇ kaꞈ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ leuˉ leh kaꞈ, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn tuˉ k'o chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Aˉ poꞈ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ saˍ laˉ hpehꞈ awˬ heˆ mehˍ le. Saiˉ kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ a laˇ le. Heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, saiˉ kaꞈ le, laiˉ g'aˇ law k'o heuˆ a k'oˆ leh saiˉ teˇ g'uiˬ hto laˇ ve yaꞈ hk'aˇ hpu maˇ feu laˇ mawˬ le. ปลายทาง maˇ g'a te a mehˍ, ngaˬ ระบบปลายทาง maˇ keu a leh le. ระบบปลายทาง chaw g'a saˍ maꞈ ve law le. Naˇ miˇ siˉ miˇ naˆ k'oˆ leh ci e ceˇ, สมบัติ caꞈ g'uiˬ k'oˆ leh พี่ดีเจ haꞈ lo diˬ jaˇ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ k'oˆ laˇ g'a ve yoˬ le. Le awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ k'oˆ laˇ g'a ve yoˬ le. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve lehˬ, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ liꞈ bvuhꞈ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Naˉ uˉ te daꞈ gaˇ k'o le, liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le, liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Le meuꞈ keu suhˍ ehˉ piˇ laˇ hpehꞈ awˬ free g'a ve. Oˇ, awˬ viˉ ma na heh meuꞈ keu suhˍ teˇ ha maˍ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Meuꞈ keu suhˍ teˇ ha maˍ piˇ laˇ lawˬ le, awˬ viˉ ma na heh le, na heh meh ve teˇ g'aˇ le. 75 maˍ free piˇ laˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o free piˇ laˇ le. Hpu baꞈ maˇ peuˬ le, 75 maˍ le piˇ laˇ g'a ve chaw law k'o le, yaꞈ hk'aˇ piˇ laˇ jawˬ ve law k'o, k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ kaꞈ piˇ laˇ maˇ g'a ve naˉ le. Awˬ lawn k'aoˍ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ hk'a shuˍ yoˬ le. Nawˬ hui htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le, loꞈ la leh na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le, teˇ nyi teˇ nyi leh le ngaˬ hpu cawˬ puiˉ law k'o le, ngaˬ ve FC teˇ g'aˇ le le htaꞈ aˉ poꞈ teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ te piˇ gaˇ tuˬ, te piˇ gaˇ ve le ngaˬ dawˇ a ve yoˬ le. Chi teˇ hkui hpu maˇ cawˬ heˆ leh le, teˇ nyi hpu cawˬ a laˇ k'o le, te laˇ gaˇ ve le, dawˇ nawˇ tuˬ naˉ le, ngaˬ kaꞈ piˇ laˇ gaˇ ve le nawˬ hui aꞈ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ g'aˇ maˇ lawꞈ sheˍ le, awˬ g'aˇ maˇ lawꞈ sheˍ. Aˉ poꞈ daꞈ jaˇ k'o leh awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le aˉ poꞈ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve lehˬ, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ hehˉ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le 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 awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Piˇ ve lehˬ g'aˇ ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ le G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ k'awꞈ naꞈ piˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ g'a ga chehˇ tawˆ e laˇ chehˇ ve teˇ ha leh hiˉ chehˇ law le. Liꞈ bvuhꞈ leh kaꞈ tuˉ awˬ ha laꞈ naw peuˬ maˇ k'oˆ, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ taˆ laˇ ve 1300 comment law le. Hk'e te leh nyi ma suhˍ leh laꞈ naw peuˬ ehˉ feu taˆ laˇ ve 1100 g'aˇ law le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le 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 awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ haꞈ lu diˬ jaˇ haꞈ pehnˇ ve nyi ma ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ cawˬ maˇ jaˇ law le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi na peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha leh shawˉ pawˍ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ mawˬ daꞈ a mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Aˉ poꞈ heuˆ gaˇ ve chaw awˬ bon te leh message hk'aw a ciˉ htaꞈ laˬ laˇ le, message hk'aw maˇ htaꞈ laˬ laˇ k'o mehˇ ve le lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. K'e shaˍ le, g'aˇ jehˇ shaˍ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ yaꞈ nyi hui jaˇ oˬ le.